Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puja keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah, serta keluarga ngon sahabat beliau yang setia sekalian. Penghormatan lôn tuan kepada ayahanda ngon bunda, kepada seluruh alim ulama dan kepada seluruh bangsa Aceh yang dengan harapan seulabe-sabe dalam keadaan geurahmat lé Allah. Nibak keuseumpatan nyoe kadang weueh até watée tadeungoe, watée isu nyang berkembang seulama nyoe. Dan sangat luar biasa isu nyang berkembang beuklam. Sejarah mencatat di dalam donya, kiban leumoh dan hina sidroe panglima nyang haba sigoe-goe sapeue nyang seuharôh jih setiap haba nyang ka geupeugah nyan jeuet keu saboh peunutôp nyang jroh. Tapi keunyataan memang persis lagée ureuëng inong neusyut. Adak tapeugah syeuruga nyang cukup indah, teutap nuraka geubloe. Nyang keuban putra nyang teujadi teuhadap Saudara Muzakir Manaf. Cukup tasesali kondisi kekinian nyang teujadi. Kon beumakna nyoe taprovokasi, tapi nyoe fakta nyang teujadi, sidroe panglima nyang cukup hina han teutuléh lom dalam seujarah donya, sidroe panglima Aceh Darussalam nyang bahasa sigoe-goe sapeue, sehingga sabe dalam keuadaan meukumat iku jra dum ubena bansa. Kondisi kekinian nyang teujadi nibak uroe nyoe, maka dari nyan cukup harôh tawaspada. Maka hana hireuen teukadang óh taeu, keujeuet meuseuen na aneuk buah-aneuk buah daripada lheueh nyan adak lheueh jimeujanji nyang jipeubuet kon lagée nyan. Rupa jih teunyata peurintah sidroe panglima nyang balek-balek. Kadang watée tameuhaba pakat meuduek untuk peubuet nyang jroh nyang meungarah untuk teuhidang nanggroe, baik daripada waki-waki nyang na inoe nanggroe di tiep-tiep wilayah, tapi keunyataan seulalu nyan bagian watée lheueh tatelepon, tameuhaba, putôh, hana peunutôp. Teunyata beuklam lheueh, beuklam lah teujaweueb mandum-mandum putra. Arahan nyang dipeugét adalah proses pengkhianatan terhadap bangsa. Maka daripada nyan, uroe nyoe, kamoe dari PKAD garis miring AM, Pembebasan Kemerdekaan Aceh Merdeka, Pembebasan Kemerdekaan Aceh Darussalam garis miring Aceh Merdeka, cukup sangat kecewa terhadap sikap nyang dicok lé Saudara Muzakir Manaf. Maka daripada nyan, uroe nyoe ka deuh taeu, tapaôi teuh nyang jicok. Teunyata na kheueh tapaôi seunoh uroe nyoe. Dan uroe nyoe ka jeuet taeu bahwa Muzakir Manaf nyan bagian daripada Belanda, kon bansa Aceh nyang sempurna. Beh ngon kureueng lôn lakée meuáh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.